Verse 23. Ndiyakwenza bubonwe ubungcwele begama lam elilodwa eniligqwalisileyo ezizweni. Izizwe ke ziyakuqonda ukuba ndingundikhoyo. Izizwe zawuqonda ngenxa yenu uba mna ndingundikhoyo. Ukuze izizwe ziyazi lento zawuyazi ngenxa yenu. Haleluya. Izizwe zawuyazi ngenxa yenu. Ngena thusa umntana ngoba engiseholiday endifonela. No, andifonela ngabo-9 sesilele idlala liyakhawuleza ukulala. Uyabuza lo ntata uba hayi bumashiya uphi? Ndisemonfreya. Uthi oh yiyo nto usewathi cwaka apha ekuhlaleni. Ndithe cwaka njani na ngoba udlamini? Uthi hayi mandiyeva mana ndisakuva. Ndithi uqela ukuthi ivaphi kanti umo wakhona. Uthi le nto yenza apha kwakho lo ndiyayimamela. Haleluya. Ndothuka loo nto leyo hayi bo. Inoba kanti le system yalapha kwakungcono lohlobo ingaze abahlali. Ngathi kwaba ke Nkosi yami uthiwa bengithetha isilungu. Xa bekhona abamnyama xa besiva. Nomakhelwane baba abamhlophe bafamba bayeva. Haleluya. Izizwe zawuyazi lento ngenxa yegama lam. Ngani ngenxa yegama lam? Qhubeleka ke. Itsho ingangalala undikhoyo. Xa zindibona ndingoyedwa ngento endinenzela yona. Verse 24. Yeah. Ndiyakunilanda ezizweni. Ndinibuthe kuwo onke amazwe. Ndinibuyisele kwelakowenu. Ndiyakunitshiza ngamanzi acocekileyo ukuze nicoceke. Hayi Nkosi yami. Yeah. Ndiyakukukhupha ukungcola kuni nginenze nahlukane nezithixo. Ndiyakuninika inhliziyo entsha ndiniphe nomoya omtsha. Ndiyakuyikhupha kuni inhliziyo eqaqadeke. Apha uIsrayeli ebemoshe uThixo kwenzeka yonke into ayenzekayo. Kodwa uthi ngoku ngenxa yegama lam ndawunitshiza ngamanzi aclean ukuze nicoceke. Haleluya. Ndawuninikeza inhliziyo entsha. Haleluya. Ndibe sendiyaninika umoya wam. Ndibe sendiyaninika umoya wam. Umoya kaThixo ke ngexesha le-Old Testament ziyanda. Haleluya. Ubunga-operate ngale ndlela u-operate ngayo kweli xesha lethu. Haleluya. Lithi iBhayibhile ngexesha le-Old Testament umoya kaThixo ubusehla phezu kwalo mntu ngelo xesha ayokwenza loo nto uThixo afuna yenze ngelo xesha. That means ngamanye amazwi ububavizitha amarhamente. Haleluya. Ebenga-operate ngolu hlobo a-operate ngalo. Now apha uwenzekile uThixo uthi ndawunipha umoya wam. Haleluya. That is why ke bangcwele umntwana nomntwana kaThixo yanga ngathandaza lo mthandazo athi ndiyawudinga umoya kaThixo empilweni yam. Haleluya. Ndiyawubona lo ndiphefumula ngayo umphefumulo kodwa ndidinga the Holy Spirit empilweni yam. Ngoba umoya oyingcwele empilweni yomzalwane wenza kuvele ubuzalwane obububo. Haleluya. Verse nafuna verse balo uqala lo verse le. Verse 25. Ndiyakunitshiza ngamanzi acocekileyo. Yeah. Ukuze nicoceke. Yeah. Ndiyakukukhupha ukungcola kuni. Enze nahlukane nezithixo. Mna ndinguThixo ndawukhupha ukungcola kuni. Yes.
Ndiyakuninika inhliziyo entsha. Ndininika inhliziyo entsha ngoba ezininazo inhliziyo zicinga yonke into lezirongo kakhulu. Ndawufaka inhliziyo entsha kuni. Ya. Ndiniphe nomoya omtsha. Ndiniphe nomoya omtsha. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona xa ufumene umoya kaThixo kulapho khona uba liqweqwe lomzalwane. Yintoni iqweqwe? Iqweqwe mosi incwadi mosi inekhava, sithi liqweqwe mosi loyo. Ikhava ngeyona nto elindeleke iba iqinile. Xa kwenziwa isangoma, izangoma kwenziwa zonke izinto. Uthi indoda thoxile iskate, uthi banda khithi kathi hamba ngenyawo, uthi ufaka i-makeup umhle kuthiwa faka udana. Kwenziwa isangoma ngelo xesha. Hallelujah. Xa sifikayo apha endlini kaThixo, umzalwane udinga umoya kaThixo. Kuzovela ubuzalwane. Hallelujah. Hallelujah. Yiyo le nto abazalwane ufumaniseke uba icawe ike yaqheleka waxatshana ecaweni ngoba kuyaxatshana ecaweni. Qheleka icawe ineziipieces eyi-4. Ayiyeka abantu bathi abantu nofuna uphinde ndiyibone icawe kwehlukane because kange bafumane isipho sika-Holy Spirit. Hallelujah. Ndiniphe umoya wami. Lo kaThixo umoya kuthi isimo sesingavumi sithi reversa kodwa awuphakamisi. Athi qhubeka mntana wami. Hallelujah. Qhubeka uye phambili. Uyasomeleza, uyasikhuthaza. Hallelujah. Ndiniphe umoya wami. Funda ke bebe. Ndiyakukhupha kuni inhliziyo eqaqadeke okwelitye. Ndiyayikhupha inhliziyo yami, inhliziyo yenu eqaqadeke okwelitye. Ndininike inhliziyo yentobeko. Ndininike inhliziyo yentobeko. Hallelujah. Hallelujah. Athe vula umlomo nje ubone ukuthetha umzalwane. Hallelujah. Athe vula umlomo ubone hey man uthobekile kuthetha umzalwane. Uyayazi bandithini mandingathini. Hallelujah. Umuntu akamaziyo omdala akazi tatakhe kuphela iminathi. Lo teacher esikoleni uyabazi bangabazali aba. Hallelujah. Hallelujah. Ndinike umoya wami wenza umuntu athobeke. Umoya kaThixo. Hallelujah. That is why we never worry enkulu xa ubhudene nomoya kaThixo likholwa. Hey uba sengxangini. Ngase ngamaxesha wokulo ucela umoya kaThixo bawo ndiphe umoya wakho. Ngoba nguwe osiqondisayo kwelilizwe. Osikhuthazayo nosobelezayo. Hallelujah. Hallelujah. Umoya kaThixo. Hallelujah. Uwona wazi kwehlula. Ngoba lithi iBhayibhile mosi baqikide omoya baqikide uma ngabo ngamamuntu uzawuqikida kanjani ungenayo umoya kaThixo. Hallelujah. Ndiyamva yena uyavuka uyashumayela. Ne-gift yokushumayela kodwa hayi man. Hallelujah. Ndiyamva yena manje. Nikele kodwa hayi bahlolele umoya lithi iBhayibhile. Ndiniphe umoya wami. Hallelujah. Hallelujah.
That is why uPaulos bedibene nentombazana bukho umfana wami eyayiprofetha ibaxelela uba ngabo abantwana bakaThixo ababekwe nguThixo kule ndawo bazonazisa ngoYesu Kristu. Loo ntombazana yayithetha inyani but yayingaprofethi ngomoya kaThixo. Lithi iBhayibhile bahlolene umoya. Wathi kuPetros wathi wena umoya wesholoku phuma uhambe kule ntombazana. Haleluya. Ndiliphe umoya wami. Ayona nje into elula nje ivangeli bangcwele ayilulanga. Kodwa kudingeka umcele uThixo. Imnandi ngoba ikuphephisa ezintweni ezininzi. Bathi abantu bengena engxakini kodwa uqonda uba ndiyikho kuloo nto leyo. Bathi abantu bekhala ngaliya kodwa uqonda uba ndinommeli ezulwini. Khona indoda endayamkelayo. Kodwa kuloo meko yonke udinga umoya kaThixo. Haleluya. Haleluya. Funda ke besigqibezela. Sithandazeni. Ndiyakufaka umoya wam kuni. Ndawufaka umoya wam kuni. Ya. Nitsho nilulamele imimiselo yam. Uyilulamele imimiselo kaThixo. Awuloku uhleka ngapha. Uvalwe ngapha uvule ngapha. Uvalwe ngapha uvule ngapha. Haleluya. Ndawufaka umoya wam kuni nilulamele imimiselo yam. Haleluya. Oyingcwele bangcwele into ekhona eoperator newenzayo umsebenzi empilweni yomzalwane kubonakala umahluko. Haleluya. Haleluya. Ade vile jamba ngaphambili engenawo amavesi amaninzi izethi engenayo amavesi amaninzi anokwakota kodwa le ndawo afunde kuyo xa kethetha yona ufa uthetha uThixo. Haleluya. Haleluya. Engenalo nezwela imnandi lokuvuma kodwa ubuyayivuma ingoma umvuma lo mntu lona akakwazi ukucula kakuhle kodwa ngoba uyicula ejulile. Bathi abantu bathi hayi ubani akwazi ukucula uncedela nje kuThixo yena abemnceda uThixo. Haleluya. Haleluya. Singexoxa nozethi lo ndimxelela uba ubani into ongakwazi ukucula akanokwazi ukubetha ikeyboard. Abethi yena uyakwazi tata. Ndithi akanokwazi abantu oyilozayo ubetha ikeyboard. Baninzi bayayiloza bayayiletha. Ndithi hayi kodwa naphinda ndathi ndihleli ndona ndithi uZenda unyanisile ayikho endithethayo. Ngoba umntu xa kayifuna into ethandazile akakwazi ubonakala ingathi akanokwazi kodwa ithandazele afumane umoya kaThixo. Ukhala abantu uqala ubani hayibo wangenwa into wangenwa umoya kaThixo. Umoya kaThixo mahadeni mntanami. Umoya kaThixo, umoya kaThixo. Sithembe wona. Haleluya. Qhubezela ke bese. Niyigcine ngononelelo imithetho yam. Verse 28. Yeah. Niyakuhlala elizweni endandilabele okhokho benu. Haleluya. Befuna nje sigcine le ndawo bengcwele ba umoya kaThixo intoni umsebenzi wawo. Utshintsha umuntu abe yinto angazange acinga uba ndingaba yiyo. Haleluya. Haleluya. Ufumene umoya kaThixo